Һеҙ беҙ әйткәндәй, хөрмәтле тамашасылар, хәрби комиссар ҡараған кеүек ҡарағыҙ. Йәғни, нисек барбыҙ, шулай яратығыҙ. Ә беҙ башлай торабыҙ. Ҡуҙғалдыҡ. Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле тамашасылар. Бөгөн бездә байрам сығарылышы. Өс егеттең береһе лә хәрби бурысын үтәмәһә лә. Байрам менән, егеттәр. Байрам менән. Шул. Рәсәй халқы ни өсөн түләй алмаған кредит ала тип аптырайбыз һуңынан. Тәүге көндән алып бурысы булып туабыз да. Шулай яшәргә өйрәнеп китәбез. Әммә беҙҙең өсөбөҙҙең дә Рәсәйҙең хәрби сафтарына эләкмәүен Рәсәй армияһының ҡеүәтен арттырыу тип анарға кәрәктер. Беҙ һеҙҙең өсөн хеҙмәт итәбеҙ. Һәм хәрби темаға бәйле яңылыҡ менән башламаһаҡ яҙыҡ булырҙыр. Рәсәй һалдаттары хамелеондарға әйләнәсәк, егеттәр. Техномаш хәрби сәнәғәт комплексы спецназ өсөн яңы форма уйлап сығарған. Ул тирә-яҡ мөхиткә үҙе яраҡлашып, төҫөн үҙгәртә ала. Һәм шул рәүешле яңы камуфляж уйлап сығарғандар беҙҙең илебеҙҙә. Уныһын да Юдашкин теккән. Юдашкин теккән кейемдәр бер төҫтә генә була, егеттәр. Был хамелеон кейемдәрҙең килеп сығыуы мине һоҡландыра. Тимәк, Рәсәй һалдаттары башҡа һалдаттарҙан бер нимәһе менән дә кәм булмаясаҡ. Һеҙгә нисектер, егеттәр, һәммә Рәсәй ҡораллы көстәре иң ҡеүәтлеһе. Бигерәк тә заманса ҡоралдарға тасуирлама уйлап сығарҙы. Ғүмер беҙҙең хәрби хеҙмәткә барырға ваҡыты еткән егеттәргә камуфляж да кәрәкмәй. Улар йылдар буйы ҡасып йәшәнеп өйрәнгән инде. Биттәренә бысыраҡ һөртәләр ҙә шунда уҡ тирә-яҡ мөхит менән берләшеп юғалалар. Егеттәр, бынан ары әгәр миңә шылтыра тағып, ә мин телефонды алмаһам, йә уны минең балалар һыуға батырған, йә мин рулдә. Рулдә телефондан һөйләшкәндәргә Дәүләт Думаһында тәҡдим индергәндәр. Яғни штрафты арттырырға теләйҙәр. 1200 һумдан 5000 һумға тиклем. Бына һиңәмә. Бына һиңә бер телефон хаҡы. Ҡытайҙан килгән. Һәм был осраҡта Филүс йырлаған йырҙы үҙгәртеп йырларға була. Шылтыратма, миңә һин шылтыратма. Минең хәлкәйҙәремде һорама. Аҡсаһыҙ мине һин ҡалдырма. Яңынан заманға яраҡлаштырып яҙҙырырға тура килде. Рулде тотоп та һәм шул уҡ ваҡытта телефонда һөйләшеп тә китеп барған кешегә штраф алыу түгел, ә киреһенсә медал бирергә кәрәк тием. Хатта медалдың исемен дә уйлап сығарға мөмкин. Ҡуш йөрәкле бер ҡатлы. Батырлыҡ һәм ауһарлыҡ өсөн. Тағы ла был башланғыстың авторы телефондан һөйләшеү генә түгел, ә ғөмүмән уны ҡулға алыуҙы ла тыйырға теләй. Мин һалдым. Ә мәҫәлән, минең кеүек навигатор ҡарарға теләүселәр. Ә ул депутатҡа юлды навигаторһыҙ ҙа күрһәтергә була. Улайһа беҙгә лә мигалка ҡуйһындар. Менә беҙҙең хәрби теманы дауам итеп тағы ла бер мәғлүмәт, яңылыҡ. Уҙған аҙнала Дәүләт Думаһы Рәсәйҙең ҡораллы көстәрендә хеҙмәт итеүселәргә интернетҡа мәғлүмәт һалыуҙы тыйған законды ҡабул итте. Тыйылған мәғлүмәткә фото, видео һәм һалдаттың хеҙмәт иткән урынын һәм вазифаһын асыҡлаусы мәғлүмәт инә. Хуплайығыҙмы быны? Атай сәйҙәргә ҡыйын буласаҡ, егеттәрҙең үҙҙәренә ҡыйын буласаҡ. Иптәштәр алдында хәҙер армиялағы егеттәр нисек маҡтанасаҡ? Автомат тотоп фотоға төшөүен. Нисек дуҫтарына ебәрә? Беҙҙең ауылда, мәҫәлән, бер егет бөтөнләй уның туғандары ышанмай армияға барып ҡайтыуына, сөнки уның казарма эсендә эске кейҙә төшкән фотоһы юҡ. Ә ул бит һәр бер һалдатта булырға тейеш. Хәрби билет кеүек. Тимәк, боронғоса бер фотоһүрәт кенә ҡайтасаҡ армиянан. Присяга ҡабул иткәндәге фотоһүрәт кенә. Йә булмаһа дембелдәр альбомы. Кире әйләнеп ҡайтасаҡ. Йә булмаһа телефондың хәтер һандығы ҙур күләмле булырға тейеш. Әйе, флешка алып барырға тура килер. Өфө урамдарында бигерәк тә иғтибарлы булығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, бына күрәһегеҙме авариялар. Һеҙгә күренәҙерме, күренмәйҙерме инде? Бер юлы 3 автомобиль бәрелешкән. Беҙҙең районда ундай аварияны парковка тип атайҙар. Ҡыуып итеп туҡтатыу тип аталар. Әйе. Егеттәр, бөгөнгө ҡунағыбыҙҙың армиянан ниндәй фотолары ҡалды икән? Егеттәр, мин һис шиккә ышанып әйтә алам, уның фотолары Инстаграмда түгел, ә
Мотлак кагызда бастырылган. Альбом битинде. Ие. Башкортстандын халық артисі сержант Карабулатов Расулды каршы алыгы. Иптәштәр, ипләп кенә беҙҙең БТР иптәш сержант янына, Башҡортостандың халыҡ артисы Рәсүл Ҡарабулатов янына килеп туҡтайыҡ. Бына үҙе! Ҡайҙа килә Расул? Был еще тагын бергә йыйылып алган. Ниһайәт. Әйҙәгеҙ ултырығыҙ. Әйҙәк, Рәсүл ағай. Әйҙәгеҙ, дүртенсе булырһығыҙ. Бисмилла, ассаламу алейкум. Сәлам. Беҙ ҙә ҡараман һарай төркөмө кеүек, айырылығыҙ. Рәсүл ағай, һеҙҙе үҙебеҙҙең янда күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Рәхмәт. Һәм һеҙҙе Ватанды һаҡлаусылар көнө менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Һеҙ иһә хаҡлы рәүештә беҙҙән айырмалы. Беҙҙең өсөбөҙҙөң береһе лә хеҙмәт итмәгән. Һәм тағы ла бер һеҙгә ҡағылған мәғлүмәт бар. Һеҙ бит беҙҙең коллегабыҙ уйлап ҡараһаң. Иртәнге һандуғас. Һеҙ ҙә беҙҙең кеүек республиканы хәйерле итә тип уятаһығыҙ. Мен театрда эшләй торган кеше инем. Телевидениеға беринде дә минең бәйләнешем дә юк. Телевидениела сығыш яһап кына йөрөй торган. Запистарда теге байрамдарда, шундай нидәрдә. Әйткәндә, Рәсүл ағай, тәүге эфирығыҙҙа итләйһегеҙме? Һәм ҡәнәғәт булдығыҙмы? Тәүге эфир тип ысынлап та бына унан алда минең моң яҙма дигән тапшырыу булды. Ул инде 10 йылдан артык булып китте инде ул яҙмаларға. Йырҙың тарихын һөйләп, тапшырыу бөткәндән һуң шуны йыр менән тамамлап ҡуя торган бер үҙенсәлекле тапшырыу булды. Мәҫәлән, Ғәзәл Мөхәмәтовтың «Саҡаллар кәмәләренә», ул беҙҙең башҡорт халҡының мәшһүр композиторы, йырсыһы, ул бит инде репрессияға эләгеп, үҙенең асҡан театрының хатта асылған көнөн дә күрә алмай ҡалған шундай бик фажиғәле яҙмышлы шәхес, беҙҙең халҡыбыҙҙың бөйөк улы бит инде. Уның яҙмышы тураһында һөйләгәндән һуң йыр менән тамамлап. Әммә ул яҙма тапшырыу булғандыр ул. Яҙма тапшырыу булды, тура эфир булманы. Мына һеҙҙең менән былай машинала алып китеп барған күргән юҡ ине әле мына машинала. Рәсүл ағай, һеҙ нисәнсе йылдарҙа армияла хеҙмәт итегеҙ? Беләһегеҙме, мин бик һуңлап армияға киттем. Мин училищелә уҡ китергә тейеш инем. 2006 йылда, 2005 йылда миңә отсрочка бирҙеләр уҡып бөтөргә. Уҡып бөткәндән һуң мин ҡайтып, әле ауылда 3 ай клуб мөдире булып эшләп алдым. Мойнақ ауылында. Шунан һуң уҡырға кердем театраль факультетка. Сөләйман ағай Халитов дигән бик хөрмәтле абзый, ул хәҙер иҫән, Аллаға шөкөр, ул ғүмер буйына колхоз рәйесе булып эшләне, агроном булып эшләне. Өс сыҡһа, ул стипендияһы тороп ҡалырға может дип атайға әйтте инде. Әйҙә беҙҙең колхоз исеменән уҡытайыҡ та ҡайтып беҙҙә эшләр тине. Мин әйтәм, мин бик теләп риза булдым, унда өс алһам да стипендия аласаҡмын бит инде. Шуға бына шундай Сөләйман ағайҙың тәҡдиме менән бик матур итеп, 3 йылдың уҡып бөткәндән һуң ауылға ҡайтып, ауылда эшләп алдым да, унан һуң армияға киттем. Тимәк, һеҙ хеҙмәттәштәрегеҙҙән нисә йылға өлкәнерәк булдығыҙ? Мен үҙемдекеләр хеҙмәт итеп бөткәндән һуң киттем. 3 йылға һуңлап киттем мин. Һеҙ бабайҙар араһында бабай Мин булдығыҙ. бабайҙар арасында бабай булып йөрөдөм. Иң мөһиме колхозга бурысығыҙҙы түләгәнһегеҙ. Беләмме нимәгә нисек булды? Мен уҡырға кергәндә Сөләйман ағайға шул хәтлем уңайһыҙланып кердем. Мен әйтәм, Сөләйман ағай, бына уҡырға ине бит әле ул шунда театральный факультетка инергә ине бына шундай мөмкинселек бар тигәс, уның әйткән һүҙе һаман да ҡолаҡта тора. Өҫкәлек буйынан да берәү сыҡҡан әле, тигәйне өҫкәлек буйынан икәү сыҡты. Йәмил, әле сығып бөтмәгән, марынтыр тәгелме? Сығып бөтөп килә, сыҡҡан инде. Рәсүл ағай, һеҙ Совет армияһында хеҙмәт иттегеҙме, әллә Рәсәй армияһындамы? Мен Совет армияһында хеҙмәт иттем. Һеҙҙең өсөн был байрам Совет армияһы көнө. Совет армияһы көнө, Совет армияһының радиотехник нейҙәрендә хеҙмәт иттем, ғәскәрҙәрендә, ул һауа көстәренә ҡарай, ПВО тип атала бит инде, русса әйткәндә, беҙ инде локатор менән ракеталарҙы бороп ултырҙык, ҡайҙа атырға. Һеҙ ҡурай менән хеҙмәт иттегеҙме? Бер заман посылка килеп төштө миңә, оҙон ушлай. Төрөлгән, ҡатылған. Һеҙ ҡаҙылыҡ диванларында Мен инде ауыр ғына булғас, мәйтәм, эсендә
Ошондой odun колбасалар яталар инде, кадырлыктар яталар инде, асып берем эсе толу курай. Ал курайдар теге таудан ата ийип алып киптирген да, шуну иберди. Мен өзүм былай курай сурагайным инде, курай иберген деп. Биринчи бир неген мүмкүнчүлүгүн таап деп. Ошого ата Атайлык бүтө иберген. ротага жетерлик деп бергенде койгон. 50 яш деген өткөндө мун кишилер өзүгүдө эң сезеткен өзгөрүш эмнедей? Неме өзгөрөт? Ярды болот жерде жашагыз. Бир неме эле өзгөрмөйдүр деп ойлойм. Мен артка айланып кароо гана өзгөрүш берелер деп ойлойм. Чөнки турмушта көп немелерди иштеген, иштемеген, сынапта көп немелерди яшьлик исерлиги менен иштей алмай калганмын деген кайбирде фикир башка келет. Чөнки жаш вакытта көп немени аңлап жетмейсиң. Мына шул үкүнүс калат. Кишинин үкүнүсү, бүтө кишинин деп ойлойм. Ол акыл киши умур боюна акылды ийя. Ийя. Һәм ойлайһыңда ол бик тәҗрибәле кеше, тормышта күп немеләргә ирешкән, әмма ләкин кеше күп немәгә барыбер өлгәшеп бетә алмый. Демәк, һезгә урта яшьтәге ирҙәр кризисы дигән төшенсә таныш. Әле таныш та, әле күп немәне эшләп бетерергә кирәк. Әле алда минең күп нидәр бурыстар куелган, мин шуларны бүтә алмаһам да, күбеһен үтәрмен дигән теләк бар. Шуңа күрә күбрәген мин уйлайм, тормышта эз калдырырга эш эшләр кирәктер дип. Фильмдарға төшөргә, йырдар ижад итәргә, ижад менән шөгыльләнергә. Беләм, егетләр, ижад Эң мөһиме тегесе тапшыруда төшөргә. Ижад кеше иң бәхетле кеше тормышта. Мына ошо ер йөзендә. Нейсен? Оның артынан күп эт кала. Үзенең артынан эт кала. Юйылмас эт калдыра. Мына мәсәлән, мына Ишмуллагайды алайык, мәшһүр Курайсы егет. Курайсы йырсы, композитор, актер, импровизатор. Әгәр ул икенче һөнәр кеше булһа, Ишмуллагай бәлки булмас иде монда. Без белмәс идек. Әмма ижадтың төрлеһе була. Әйткәндәй, һез заманса башкорт эстрадаһын тыңлайһығыҙмы? Тыңлайым. РНТ, Баштайл кеүек исемдәр танышмы һеҙгә? Мин мына адаҡҡы суры күберәк Юльякшинды тыңлайым. Был феномен дип иҫәпләйһегеҙ. Мин феномен дип иҫәпләйем аны. Сөнки үҙеңдән барыбер мына ошо итеп харизмды күрәтә алыу, ул бит һәр кемгә лә бирелмәй. Йәштәргә ҡарайым да, йәштәр бына шулла, йәштәр талантһыҙ, йәштәр өс һүҙлек йыр йырлайҙар, өс ноталыҡ йыр йырлайҙар дигән һүҙгә мин ғөмүмән ҡаршымын. Ул беҙҙең заманда ла ундай йырҙар булды. Шуға күрә хәҙерге йәштәрҙе, уның заман башҡа, зам башҡа, ысынлапта хәҙерге йәштәрҙе улай итеп тәнҡитләү ул ғөмүмән хата фекер дип уйлайым мин. Һәр береһенең үҙенең юлы бар, һәр бер Һеҙҙе заманда тәнҡитләнеләрме? Ҡарауан һарайҙыр бик ныҡ тәнҡитләнеләр. Ни өсөн? Ниндәй Сөнки сифаттарығыҙ өсөн? беренсенән беләгеҙме, беҙ театралдар булдык. Беҙ Бөтәгеҙ бөтәбеҙ дә, мин мына ошо Ҡарауан һарай фольклор эстрада төркөмөндә ҡурайсы профессионал мин бер үҙем булдым. Артур да, Әмир дә, улар үҙләренең ошо төп профессиялары буйынса үзләренең юлын тапманылар. Мына Әмир бына дигән итеп саксофонист була торган кеше ине. Ул нишләптер үҙенең юлын алып китмәне. Артур мәсәлән баянсы юлын нишләптер һайламаган, әмма ләкин ул икенче яктан үҙен асҡан композитор булараҡ, уның йырҙары хәҙер Башҡортостанда ғына түгел, Татарстанда ла бик популяр йырҙары. Мына ул үҙен икенче яктан асҡан бит инде. Шуға күрә профессионал музыканттар яғынан тәнҡит беҙгә күп эләкте. Һеҙ шулай уҡ халыҡ көйҙәрен заманса аранжировкаларға һалып йырлауығыҙ аҡшап етмәгәндер. Бәлки шулайҙыр, ул бит беренсе асыусылар бит улар һәр ваҡыт тәнҡиткә эләгә. Мин шулай дип уйлайым. Беҙ нимәгә популярный булып киттек? Йәштәрҙең телен аңлай торған музыканттар булдык. Сөнки заманға шул кәрәк ине. Һәм ваҡыт үҙ хөкөмөн сығарған дип әйтергә булалыр инде. Ваҡыт сығарғандыр дип уйлайым. Сөнки әгәр сығармаһа беҙҙе, халыҡ яратмаһа беҙ популяр булып китмәҫ инек. Ул ғына түгел, легендар булмаҫ инек. Беҙҙе лә хәҙер музейный экспонат тимәк легендарный тип башланылар. Экспонат тимәгәс яҡшы, легендар тип әйтәләр әйтәндәр. Ысынлапта бер дә ҡартайғы килмәй, йәштәр менән бергә тын алып, бергә уларҙың сәнғәте менән бергә ҡайнап, шуларҙың араһында йөрөгө килә әлбиттә. Әммә ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы,
Олардың обоймаһынан біз яйлап барыбір төшіп қаласақпыз. Мына хына инде аптырай тұрғаны жоқ. Тағы хәрби хезмәт турында һүдебеде дәвам итәргә кирәктер. Нитиһәң дә байрам. Һез 2 ел хезмәт иттегез. Мен ел ярым хезмәт иттем. Безде институтта укыган кешеләрне бөтәһен дә куалап кайтарып берделәр. Без хезмәтне бөтә алмай калдык. Етмәдеме һезгә? Оны етмәй калды, чөнки армияга кеше өйрәнә икән. Унан минең армияда хезмәт иткән урын шу хәтле миңа охшаны, мына үземнең шундай теге яуаплы урында утыраһың, адактан безнең ашау һәйбәт булды. Без бит батальонда 47 кеше генә булдык. Заводта эшләп кайткан хымак итеп йөрдек. Иртәнсәк китәбез дежурство, кис кайтабыз. Адактан инде киске дежурство китәһең. Хәзерге армияны санаторий дип әйтәләр бит инде. Чөнки һезнең улыгыз Ильяс та армия хезмәтенә барып кайткан кеше. Ала мен бөтенләй аптыраным уларның. Төшкә аш ашагандан соң рәхәтләнеп йоклап ятканнарына мен итем китте. Анда безгә ондай ниме бөтенләй эләкмәде. Кайда ул? Ильяс шулай дип хезмәт иткән. Шулай устап буенча шулай. Шуннан уларның ашарга бешүресләре безнең хымак теге солдатларны куалап бысак менән картуфта тарту түгел, уларда гражданский ашнаксылар, катын-кызлар килеп бешерәләр, ашаталар. Бездә ул катын-кызларны күрһәк, без калап китә торган. Баштан әйләнеп. Итле баштан әйләнеп күзләрнең аклары сыгып калап китә торган. Шуңа Газиз Ямин ике кулыгызды күтәреп комиссариатка барагыз да була хәзер. Барып кайтсагыз хәзер 1 ел гына бит. Мен бит армияга китер алдынан 1 ай буена сборный пунктта касып йөрдем. Сәсем үтеп бетте. Авылда шундай гадәт була торгайны. Анда һинең өләсәң дә килеп миңа Ямилдең кәрсәһе инде, кәрсәһе дип әйтәйек. Шәмсия апай. Онан белә күршләрдә бөтәһеләр күршләр йыелышып килеп солдат кешегә акча бирә торган. Кем 100 сум, кем 5 сум, кем 10 сум. Бана онда кесе менән китә торган армия кешеләр китә торган. Чөнки теге солдат кешегә юлда ашарга кирәк дип әйтеп, шундай матур теләктәр теләп, авылда вис авыл менән бөтә авыл менән адатып кала торганнар. Кесе текмәгән әйбер калмай торган. Аны кеселәрне кайда гына текмәй торган, урламаганнар дип. Сборный пунктка килдек тә хәзер ятабыз бит инде. Мин Өфөлә уже нәһен беләм бит инде, Өфөнең рәтен беләм. Студент булып йөргән кеше бит инде. Онда хәзер бик нәйтидер, катгый онда касып булмай дидер. Элек касып була ине. Онда бер хатта шундай баскысмак немеләр бар. Иске нәйһе текәтмәһе бинаһы эстә торып калган. Яңаһын таштан эшләгәннәр дә, аны баскысмак сыганда үзәң дәргатагында бер ай касып йөрнем, әмма ләкин өч тапкыр инеп, өч тапкыр йокланым. Шуннан соң берендә ярар етер, акча бөтте, барырга кирәк дип баргайным. Покупательләр моряктар йөреп ята иде. Хәзер код китте, 3 ел хезмәт иттергән. Нимәшләргә? Рюкзакта алдымда буп-буш рюкзак, эсендә крошкадан башка бер нәмә юк. Тагын ыргыттым да урамга, шуны лестница йөгереп мендем дә, касып китеп, икенчесендә килгәнем, бында тагын кайдалар ниндәй часка икәнен хәзер хәтерләмәйм. Тагын әллә страйвал булдым ул. Шуны әйтәм кой, булай итеп Көндән көнгә хәтер. Көндән көнгә төшәлә, шуның бер капитан бар инде, танышуны менән танышып беттек инде. Шуннан соң быга әйтәм, мине бер гадә ибәргә инде әйбәт кенә. Теге үтенеп барай. Сән күпме йөрөйһең ул? Мен әйтәм, 1 ай булды. Һин бит рекорд куйганһың тине әйтә. Давай, әйдә, хәзер мин нигә ибәрәм? Краснодарский крайга бик әйбәт. Нәйтә инде, чест шунда бар. Шуны мен утырып киттем. Кешен акча алып, орап туганда. Булган мынандай акчаны авылдан Бөтә авыл йыган акчаны юк итеп, юк итеп, Өфедән туеп, касып йөреп, шуның үдем армияга касып киттем. Мына шундай кырык булды. Әмма безнең сынаулардан каса алмайбыз дип бит. Ипләп кенә безнең сынауга юнәлтәбез тапшыру агымын. К хәрфенә башланган үз башкорт халык герен атагыз. Караван карай, 2 карагат, 4 Ахым түрә. Үдем ярлап йөргән ярлап. Еңел түгел шулай бит тә. Тапыл гына Баш бросок дәвам итә. Армияла солдат башкарган өс эш.
Траншея Ике. колдау. Маш бросок, маш бешеру. Бәрәңгә су. Беренге әрсебе. Оның көп ол. Анап кеткен көп. Тапылған айтып болмайды. Билдәле булган үз генерал. Бер. Жуков, Ике. Кусимов, Дүрт. Шаймуратов. 5. Авариян ханауды үттігіз? Әйе. Противогазыгы сисәгез дә була. Егеттер, әрме хезмәте турында һөйләшеп киләбез бит. Мин дә карт солдат буларак мин дә һездән хан эшләткем килә. Әйдәгез, сораулар бері. Мин орау биреп тормайм. Турынан-тура бирок марш бросок эшләтеп алырга. Байрам хөрмәтенә был бик зур бер яктан кызлар алдында, хатындарыгыз алдында абруйгызды күтәреп җибәрдер. 100 метр керетең өчен марафонга тең ул. Керезден төшірме? Ошондай абруйлы егеттер буларак 10 километр марш бросок эшләтеп тормайм инде. Хәзер 100 метрды бик матур итеп кенә йөгереп чыккан. Біз риза. Без риза. Әйдәгез. Егеттер хәл бетте. 100 метр булганды. Рәхмәт Расул агайга. Сам егеттер, армияга баргыңыз киләме? Иптәш сержант, һез куелган бурычны үтәдек. Молодец. Шәхси состав башлыса тере хәлдә. Рахмат, 100 метр өсін 100 метрді бик һәйбәт йөгердегез, әлбәттә 10 километр түгел был. Ханауды дәвам итәбез хәзер. Киенү буенча ярышабыз, яме? Подъем кыскыранда менә шунда кандырам. 45 секундсында киенергә тиешегез. Әгәр киенмәһәгез, менә шунда тозлы яһау бар, киенген 10 секундта киенәсәк. Сарасана. Молодцы. Булар армияга барырлык. Рәхмәт иптәш сержант. Без атышырга хәзер. Әйе. Хәзер инде Расул агай үзенең солдат тоскалыгын югалтманы микән шундый кешегә. Дип бар. Әр ханаудар һинең өсөн дәвам итәсәк. Әйдәгез, киттек. Егеттер, сүрра! Hörmətli егеттер, biz бүгінгі алышта еңеуімізді тамашашыларға бағышлайбыз. Ура! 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 Һәм әлбәттә бүгінгі тапшыруда катнашкан төп йөрәгебез сержант дип белдек без бүген уны. Расул агай, һезгә сулап рәхмәт. Бер азган гына булса да солдат тормышын тоерга мөмкинлек биргән өчен. Рәхмәт. Һезнең һәйбәт солдат булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Без һәр вакыт туган илгә һәм хөрмәт тамашачыларга хезмәт итәргә әзербез. Иярле ат без менгәндәр бүгенгә. Сау булыгыз ян һигәндәр. Очрашканга тиклем.